Salude a totus, beni torraus beni torradas po un'atra ciaciarrada de scientzia in sardu. S'istrangiu de oi est un'atru sardu disterrau cumenti a mei, ddi nant Mario Lecca i est unu fisicu, issu puru, unu meteorologu, unu meteorologu de s'Arval Liguria. Po si cumprendi, Mario est unu de cussus chi bieus po dexi minutus dònnia dì, A pustis de su telegiornale po si narai cali est su tempus meteorològicu, sa fortza de su bentu, si at a pròiri. Duncas sa prima pregunta po Mario est, a parti po custus dexi minudus in sa televisioni, ita est su traballu de su meteoròlogu, ita est una, su chi in italianu podeus nai sa giornata tipo de unu meteoròlogu? Salude a totus e gràtzias meda po custa pregunta. Su chi bideis in sa televisione est una una parte pitica de su triballu de su meteoròlogu, ca in palas de cussu nc'est totu unu traballu de analisi e de osservatzione de de s'atmosfera. Cun totu custos istrumentos chi sunt su radar, su satellite e cussas tzentralinas meteorològicas chi mesurant sa temperadura, su 'entu. Nosu feus comente una fotografia de s'atmosfera. E tando a ite nosi serbit custa fotografia? Candu est sutzedendi calincuna cosa nosi serbit po biere ite est sutzedendi. Chi nono, nosu pigaus totu custos datos e custa fotografia est su momentu de inue comintzant sos modellos a fàere sa simulatzione. Poita nosu po fai sa previsione usaus ecuatziones matematicas chi simulant su s'atmosfera. Computer mannos meda chi simulant comente s'atmosfera s'at a cumportare de inoghe a tres dies e bindighi dies. Duncas impreais modellus fisicus. Sunt modellos. Intrat su fatu ca tui ses unu fisicu. Certu, poita s'atmosfera est unu sistema, si narant si narat in fisica unu sistema dinamicu.